Анжел, давай погуляем с тобой по набережной. Я так сильно люблю звук дождя. Иштта. И очень сильно люблю пение птиц по ночам. И самое сильное я люблю звук волн, бьющийся об камни. Хозяин! И тут надвигается цунами. Ас перезвонить дойду. Хьов! Хозяин, со туькана йоьду. ГӀо, гӀо, хьайн ден мере гӀо. ХӀун бара? ХӀума ца бо, хьайн гӀуллакхе гӀо бо, дӀагӀо. Дерриг дойла, дада. Дала веза, Ахьмад, хьо вац, маш вогӀу хьо до. ХӀун деш ву, дада? Дера вац, хӀума деш дика. Муха ю хьан могушалла? Могушалла дика ю. Жизнь муха ю хьан? Жизнь гӀо ю хӀара Дала хӀаллакьхилар бахьана долуш. Алле, дада, ма чӀогӀа сардамаш ду хьан бабин. Доккха ма ду хьайн, цхьа сардам боьдуш бац цунна. И хӀун ду хьайн, Ахьмад, со дог цӀена хилар доху хета. Дала лардойла вай цо сардам боллан. ХӀара дин юьртан тӀекӀел тосар яра, Дала хӀаллакьхир ву доху. ХӀеза йо, хьо дуьйш, там, болх беш ву йо. Болх некъ ца ву-кх, тӀаккха вай шимма доӀа дийр ду доху, могуш беш лелийта доху. Везан Дела, кхаьнна же елийта. УьйтӀа аьлча, корта чу ваха кхеттина, корта каг бай тӀаккха цунна. Самый мучительный смерть хилла тӀаккха цунна. Хозяин! Амин ала, хьо Деле йоьхуш ду вай, амин ала. Амин. Оле хила паргӀат ца йолуш, ялла е дӀа а ца йолуш, везан Дела. Эх, то. Ахьмад, лаза дом, суна хӀун езар хьан юм? Цхьа хӀума эр ду, самое главное, зударий буй, хӀета къамел хьаэца мегар дац. Хето, зудчо хеза йо мала бага буй той, кхен легаш яхет без хетар йо. Ай, со керта зударий къамел дойт дац, со хетар йо. Со ву кхуза главный. Хеза! Да ола ай ас мел элаг дугӀу йолун Дала хӀаллакьхир. Хьо безнашка хьажари? Хьажар. Я ам ялар я? Ялар. Молодец. Хьо ма ю кхуза главный, хьан элаг чекхдер ма ду. Хьо боьхум хьо ма яра йолу, иштта къамел хьан ма ецлахь зударш. Хетар йо доху. Ледуан ху. Хозяин! Стоп, хьайн мотт социйла. Хьов! Хозяин, Новый года подарок кечйина яц суна? Кечйина де, подарок муца кечйо. Вай хьо курорте яла лууш яцара? Мича ю со? Вай хьуна Сири путёвка эцна-кх. Во, тӀаккха со кхана новкъа йолу. А, новкъа яло, новкъа яло. Новкъа ма хьо цара йоккхур ву, дӀа ма кхетта, Дела хӀаллакьхир. Ахьмад. Аса кхайкхар бахьана хӀун ду хьан юм? ХӀа, дада. Вай шине пенси вовшахтоьхна МЛ еза, 6,3. Да, 6,3 хӀун ду? 1,6 ду, ма. ХӀа, цунна гӀовгӀа еза хета. 6,3 пал ма ю, дада. Собар де, ца пал ю бехца бо, просто и гӀовгӀа суна хьанна тара хета, хьан юм? Хьо зудчо мохь тоьхча, хьуна дуьхьал вистхила таро яц, хета? И хьалатуш хенахь хьала. Хьан я вара ден, хьан вара ден, дана хила бехам хьан Дела, хьайн Дала хӀаллакьхир, иштта хьалатеш, хета? ДӀа ма веза, хьан юм? ХӀан Дела, хьайн Дала хӀаллакьхир, я вала, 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 кхочуш, везан бехам хьо ма яра йолу, дӀа ву. ДӀа ма веза, хьан юм? ХӀан Дела, хьайн Дала хӀаллакьхир. Цундела яц, хета йо? Дада, со соввен ма вац. Сан накъост ма ву соьца. И мила ву? Адам вацара со хьоьга вуьйцан волу? ХӀа, хьо цхьа кура стаг ву, чӀогӀа стаг ву боху, хӀа? Хьан чу кхайкха хьаша ара ма лаьцна. Адам, хьан чу волу? Мой волшебник, он мой клад, самый вкусный шоколад. ХӀара мила ву? ХӀара ву-кх хӀара Адам. А хӀорш муьлш бу? И цунна йиъ зуда ю-кх. Дела, ора рост ца елахь, боржал бен лонкан. У меня к тебе очень волнующий меня вопрос. И шолгӀа зуда яло хьо ваха муха ваьхьна дийцар. Вот это мне интересно, да. Цхьа проблема йолуш. Собар де, собар де, суна вийцина хьо чӀогӀа стаг ву, чӀогӀа кура стаг ву, чӀогӀа боьдда стаг ву боху. Ну, соьца хьан чаккхе а дан лерг долу тӀе толо меӀиг. Алло, лохе. И тут Ӏаш бу хьоьга, буй? Муха Ӏаш бу хьоьга? Хаза машен ю хьан? Шорта ахча до? Паччахье гергала гӀо. Вот тӀаккха уьш муха Ӏаш бу хьоьга, дийца просто. Просто инзаре чӀогӀа хаза ву со. Дада, ахь хӀун до? ХӀокхо со забаре шу аларе сатуьйсуш лаьтташ ву-кх со до. Забар еш ма вац и, дада. Олуш ву. Вац де. Сайн дахаре хӀара санна уверенный эпсар болуш кӀант гина вац со. Ассаламу алейкум, хьоме махкой, марш долу шу, шадерш шу, даьхкина чӀогӀа хаза хета, хӀара кубок тахана яккха еза шуна, яккха. А? Яккха еза? Вала чага у хӀокху шарахь доьшуш чу кхаьчча, 80 дона ма мерго ислам, эрсий маттахь аьлча, хӀун хаьа бонус дона. ТӀаккха цундела кубок хьалаьцна паччахьиг вистхила воллу со дона. Да-да, КВН-ехь жюрист ма ву кубок. Собар дер дона, сайн цӀахь дош хьайна дӀадоьду, гӀо махкахь дош хьайна дӀадоьду, суна гӀо лаьа хьуна. Молчок. Уважаемый Рамзан Ахматович, дона. Хотя сан кӀентан хеннара ву-кх дона. Рамзан! ХӀо берашна кубок хьаеттахь тӀеяхар ву со, Дела реза хуьлда. Хьаеттахь. Дорогие друзья, перед вами выступала сборная Чеченского государственного университета. Спасибо!